Хъӕууон хӕдзарады райрӕзтыл бакусын Цӕгат Ирыстон сси фыццаг фӕзуат. Проект «Развитие оптовых продовольственных рынков в России»-йыл бӕстонӕй кӕм ӕрдзырдтой, ахӕм. Уӕрӕсейы финансты министрады экономикӕйы къабӕзты центрты центры разамонӕг Инна Рыкова куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы арӕнтӕм хӕстӕг уӕрӕх территоритӕ сты фылдӕр. Уыдонимӕ ласӕггаг уӕззӕуттӕн дӕр ис стыр бынат. Цы продукци цӕудзӕн уӕйгонд, уый ныридӕгӕн бӕлвырд у, се хсӕн дзидза, кӕсаг, халсартӕ, дыргътӕ, гагадыргътӕ ӕмӕ ӕхсыр. Фӕлхасгӕнджытӕн та сӕ бон уыдзӕн, сӕ зӕрдӕмӕ цы хойрӕгтӕ цӕуынц, уыдон равзарын. Стыр ӕлхӕд бакӕнынӕй уӕлдай ма ӕппӕт гӕнӕнтӕ сараздзысты бӕрцӕй къаддӕр ӕлхӕдтытӕ кӕнынӕн дӕр. Афтӕмӕй цӕрджытӕ сӕхӕдӕг ӕвзардзысты хуыздӕр ӕмӕ ӕнцондӕр кӕм у ӕлхӕнын, уыцы бынӕттӕ. Перспективах есть развитие молочной продукции, животноводства, овощей открытого грунта. Поэтому сегодня мы тоже будем об этом говорить. Мы привезли с собой больших московских инвесторов. Здесь присутствуют иностранные инвесторы, Евразийский банк развития. Поэтому мы как раз постарались совместить бизнес-органы власти на территории Северной Осетии для того, чтобы напрямую с производителями обсудить перспективы развития их проектов. Развитие оптово-продовольственных предприятий, организаций, прежде всего в Моздокском районе, потому что он удален, отдален от столицы Владикавказа, и поэтому, ну, предполагается там размещение этого центра. И, скорее всего, это где-то граница Ардонского и Дигорского районов, где тоже вот географически было бы целесообразно такой оптово-продовольственный рынок разместить. Премьер Дзанайты Барис куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы президент Владимир Путин ацы азмӕ сӕвӕрдта нысан хӕрзхъӕд, фӕлӕ аслам хойрӕгты рауагъдад ӕмӕ ӕввонгкӕнынадыл бакусын. В этом контексте развитие оптового звена торговли – одно из основных направлений, которое необходимо развивать и в нашем регионе. Эта сфера требует комплексного и современного подхода. Потенциал для развития оптовых площадок в нашей республике большой. И в нынешних условиях его необходимо максимально использовать. У нас преимущество в выгодном географическом положении как приграничного субъекта. Главой нашей республики Сергеем Ивановичем Меняйло поставлена задача наращивать собственное производство продуктов питания и оказывать необходимое содействие инвесторам, которые реализуют проекты в данной сфере.